Zdravo svima, sad ću pokazati kako da napravite tuš i lavabo. Za tuš vam treba ovako 1, 2, 3, 4, 5, 6 bloka u vis i ovdje kao napravite neku kocku. Ovako. Lago je malo ovo, ne znam zašto. Sad často. Ovako, onda ovdje da kao ulepšamo malo, tu se stane. Ovdje ispušimo rupu. I da, sad ovdje ide jedan običan piston, znači piston. I idete 3 bloka u vis. Znači ideš 3 bloka u vis. Ovako. Aj bre. Kad to uradite, sipamo vodu. Ostavimo ovako kao da bude lepo. Ovdje je jedna ručkica gdje je piston, znači tu gdje je piston, tu ide ručkica. Ne znam kako to funkcioniše. I kupamo se. I tako. A kako se pravi lavabo, sad ću vi pokažem. Sad ću da vam pokažem. Je to ovako. Jednom. Ne stiki, bre, običan piston, što je sam. 1, 2, 3. Spajmo. 1, 2. 1, 2. Tako, sad to samo upunimo sve. Kao mala kućica. Very small kućica. Ovdje jedno drvo. Ovdje naravno ručica, rupa, ali da bi to bilo sve lepo mora ovako. Mislim, vi ne morate, ja moram. Jer ja volim da bude lepo sve. Šta se volim da bude lepo. Ovako. Sad ti tu dođeš ljudski, pereš ruke. Znači, pustimo vodu. I sada, up. Peremo ruke. I to bi bilo to. Za sad. Vidimo se u narednom tutorialu.